Na promé lugá, nos a pidi, sí, nos a pidi reunion, nos a pidi reunion a base di e rapòrtnan ku a sali entretantu riba rotònde, entretantu riba Kodicho Gogo, pero tambe riba e artíkulo ku a sali di Follow the Money, ku ta papia di integridat òf en todo kaso dudanan di integridat den gobièrnu, den Kolegio Ehekutivo, i tambe un kultura di miedu ku ta reina bou di e empleado públikonan. Nos a pidi e reunion aki pa trata e tópiko aki. Nos a pidi el pa djamars, ke normalmente nos reglamento di ora ta bisa ku dentro di shete dia mester yam'el. Nos a pidi el pa djamars 7 or, lokal ta e ora normal ku nos ta reuní. Pero semper nos ta pone tambe, pasobra bo no sa kon e kosnan ta kana, ku si akaso tin un reunion na e momento ei kaba, pa agreg'é riba e agenda. Lokual ta e situashon ta ku nos a tuma nota di un oproep ku a sali, anto e punto ku nos a pidi di gobernashon di integridat gubernamental huntu ku kultura di miedu a wòrdu pone riba agenda, pero komo último punto di agenda pa e reunion di 8 or. Pero irespekto, esei ta e reunion ku tin djamars aki, nos lo bai atendé. Nos lo di mes proponé pa schuif esaki pone p'e kana mas trempan. So nos ta kere ta un tópiko tòg di urgensia pa nos atendé. So si bo tuma nota di e akontesimentonan ku tin den notisia, e ta tòg kos di preokupá. Kaminda ku bo ta mira ku tin un manera hopi arbitrario di atendé ku petishonnan, ke men tin hende ta haña privilegio, otronan no. Mi ta kere por da un ehèmpel simpel, no. Ayera mes bo ta mira e ora papia di boat party, ya no, nos ta tene papia di boat party. Mi nunka mi bida mi a mira esaki tantu polis ku coast guard ku hendenan destiná pa bin para un evento. Un evento, na mi opinion, inosente. Gewoon siudadano a disfrutá. E batayon ei mi no mira BC instruí un batayon dje forma ei. Bai na yun di e hotelnan bisa nan tene ki rumannan bo ta kibrando lei dor di no duna akseso na playa. Mi mira ni deputado ni gezaghebber instruí yun polis, ni coast guard, ni Stinapa pa bai habri porta pa nos pueblo por disfruta di su patrimonio. Pasobra e ta para den ley. E ta para den nos Burgerlijk Wetboek, e ta para den un den e ordenansa kaminda bo ta otorga pa nan por traha playanan artifisial, e ta para komo kondishon eksplesito. Pero dikon esei ta sosodé? Anto ta un di e tópikonan ku bo ta bisa ku ta duna privilegio na sierto gruponan di nos komunidat, e kolegio aki ta duna privilegio i otronan aparentemente pa nan si lei ku no ta ni eksistí nan ta bai purba imponé, pa e otronan ku lei ku si ta eksistí nan ta tolerá. Anto bo tin ku puntra bo mes ku ta esei ta e tipo di gobernashon ku nos ke, ku nos ta kere ku nos gobernashon mester ta un gobernashon di privilegio, kaminda ku sierto gruponan, grupitonan ta haña nan ku tur interes i tur tur derecho i tur porta ta habri pa nan i pa e pueblo, sigur e pueblo marginá, e pueblo humilde, aparentemente nada no ta posibel. Wak, kamarógrafo aki na mi aparato, bon amigu di mi, pero tambe a muda bin for di un pais kaminda ku el a eksperensiá kiko ta nifiká ku ora komo siudadano bo derechonan no ta igual meskos ku tur otro. Anto bo ta bai pasobra bo ke libertat, bo ta bai pasobra bo ke derecho igual, bo ta bai pasobra bo ke oportunidat pa bo famia. E pregunta ta ku na Boneiru si nos sigui asina aki ku nos ta yega na e mesun direkshon ku otro paisnan den region ku nos no por bisa ku tin igualdat, ku nos no por bisa ku tin libertat.